Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 8 Mac 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau kaban Komiti Pengatur Pengawa udah bejalaika atur penyikap dikena nyambut penemuai seraya gawa Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke Simunjan kena hari Tiga tu. Kepala Menteri dipelaba datai bejadika projek Jiwa Murni nyerumba Hari Soldadu Darat ke 88. Sama bisi datai ngulu atur penyikap tu kemari iya nya Menteri Muda Peransang Orang Dagang enggau Pedagang Mit enggau Jelan Pemesai Sarawak ke mega Adun Gedong, Mohamad Naroden Majais, Panglima Medan Timur Tentera Darat, LT Jen Dato Marzuki Mohamad, Adun Simunjan Awla Dris, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformasyen Sosio-Ekonomi, Dato Sri Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala bukai. Hari Tiga tu ila Kepala Menteri ditaga deka mendiangka telimat projek pemansang ari Ejensi Pemujur Pengawa bagi Menua Semarahan ba Ruai Ngetu Simunjan sebedau dibai ngabas palan tanah tusur ba tebing Sungai Semunjan. Udah nya, Kepala Menteri ditaga bejadika Ruai Ngetu Seri Simunjan enggau bejadika Sarawak Rural Broadband Network, SRBN. Berebak enggau nyadi gedung, Kepala Menteri ditaga ke deka bejadika projek Jiwa Murni nyerumba Hari Soldadu Darat ke 88 ba Dewan Masyarakat Gedung enggau bejalai beratika eksibisyen Soldadu Darat ba Tanah Laman Gedung. Nampung isi berita. Kampung Teh Oya udah tu deka bisi sebuah agi perengka guna baru beduduk ari Balai Raya mayuh guna ba endur nya ti deka digaga. Kenu ko Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah, projek nya udah berengkah taun 2016 lalu raban sida udah temu alai tabak ngaga balai raya nya. Projek ini bermula pada tahun 2016 di mana kita telah mengenal pasti iaitu tapak untuk pembinaan dewan, kemudian urusan penembokan tanah, dan ini menelan belanja sebanyak RM140,000. Fasa kedua ialah ya, fasa seterusnya dan fasa ketiga kita akan gabung. Fasa kedua dengan peruntukan 131,000 yang telah diluluskan pada tahun 2020 dan pada tahun ini 2021 kita telah masukkan ya sebanyak 130,000 lagi, dan ini telah dimasukkan dalam sistem MRP dan insya-Allah kita jangka boleh keluar pada suku pertama tahun ini. Lebuh dirandau Raman Ukas, pengudah bejadi ke pengawal nasir tanah projek MRP ngaga Dewan Kampung Teh Oya kena hari 6. Datuk Seri Fatimah Madah, balai rayanya ulih muat 500 ikut orang bergempuru kelimpah ngundan 2 gelanggang badminton. Berebak ngonya Adun Dalatnya Madah, kelimpah hari balai raya mayuh guna, dekat bisi palan ruang bilik enggau waterfront engkeman endur aktiviti ekonomi ngagai mensia mayuh ke diau dia. Kalau kita lihat dari segi kemudahan yang ada di kawasan ini, sekarang ini ada taman keluarga di sebelah sana. Kemudian di tebingan sungai ada waterfront. Jadi ini akan menjadi satu pusat bukan saja untuk kegiatan riadah tetapi juga insya-Allah sebagai satu tempat ya di mana kita dapat berhimpun sebagai untuk aktiviti kekeluargaan dan juga untuk aktiviti ekonomi. Ini harapan kita. Datuk Seri Fatimah mega bising benar ke Siti agi projek program Transformation Menua Pesisir RTP ungkup Kampung Teh ianya ngagak parit simen di baruh jaga Agensi Pemujur Kaunsil Pelilih Dalat Ngau Muka MDDM. Nampung isi berita. Bisi 67 tuang air udah diserah ke ngagai peranak Gonturo Pediau bak Dun Gedung dengan sebengkah program belepak bak Masjid Kampung Sengai Melayu kena hari 6. Kena ko Menteri Muda Pemansang Dagang Antarabangsa enggau Industri Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Mohamad Naroden Majais bisi 6 buah agi tuang air ndak cukup patut dipadahkan ngagai UPS Pelilih Simunjan ngambi ke diputar. Walaupun ia short 6 biji, jadi kita hari ini menyerah apa yang ada, jadi akan dibahagi kepada semua. Penghuni-penghuni kampung Sungai Melayu tu lah. Saya bagi pihak orang masyarakat kampung itu mengucap tinggi terima kasih kepada kerajaan negeri GPS kerana sanggup dapat beri tangki-tangki air kepada kampung Sungai Melayu itulah. Dan bagi kampung-kampung lain, saya ingin menyarankan supaya mereka memohon permohonan mereka cepat mungkin supaya ianya dapat dipertimbangkan dan dalam tahun itu. Adun Gedongnya mega bisi ngelansa pasal Jalai Puntang ari Lubuk Pungur ke Sungai Melayu sepanjai 3 ke 5 km diatu kebal rusak maya hari hujan, ku iya benung dilangkar bak proses tinda ngambi ke di kemana. Kena tu ni sudah ISDA, ISDA ada peruntukan diberi pada melalui JKR untuk membuat design kena tu, dan apabila design mereka bentuknya sudah siap nanti, ya, JKR akan tender jalan sepanjang mungkin 4 hingga 5 kilometer lah. Ya, insyaAllahnya dalam bulan ujung bulan 3 ataupun ujung bulan April, insyaAllahnya akan ditender oleh pihak JKR peringkat bahagian lah. Di Mambung, Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Dr. Jerip Susil, sudah nyuak ke cek MRP 2020 engau bantu barang pemakai ngagai sekedar genduro pendiau bak sitak Dun Mambong kena hari 6. Ku ia pengawal nyuak ke cek MRP sepenyampau RM175,000. Nya endang keguna genturung pendiau ngau gerempung ukai perintah NGO baka ke dirintai ketuk. Saya harap bahawa dengan penyerahan cek MRP ini, pihak JKK dan persatuan-persatuan dapat menggunakan dengan sebaik-baiknya untuk membangunkan kampung dan persatuan-persatuan masing-masing. Berbangunnya pengawal nyuak ke bantu barang pemakai ngagai 13 ruang bilik ke kalak dituntut penusah Ampuba ari Kampung Jawa Gunda, 6 ruang bilik ba ari Kampung Braang Bidak, Pedawan ngau 105 ruang bilik ke dituntut penusah ke Tegal atur PKPD di Kampung Empero Jambu. Nangkan kenya Dato' Jerry Bisi Mada ngungkup ke MRP 2021 sepenyampau RM300,000 ke udah dikemenar ke perintah negeri dengan peruji ngagak baru jalai ngau perengka Mesir Mayu bak Palan Aik Wong, Kampung Bidak Sebarau Waterfall ngau RM50,000 ungkup peruji ngemana sistem pariat bak Padang ngau gereja Kampung Braang Payang. Menteri Muda Utiliti Karan Munap Sisir Datuk Liwan Lagang ngulu ke renggat keterubah program imunisasi COVID-19 Nasional Bak Sitak Belaga kena hari Minggu tu tadi. Belak bisi nerima tujuh vaksinnya Kaban Parlimen Hulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbul serta 60 raban terabai menua UPS Menteri Pengerai KKM Ngau Ukai KKM. Nya alai Datuk Liwan Nesau Mesir Mayu di Belaga ke berumur 18 tahun ke atas patut ngambil tucuk vaksinnya dikena nyaga diri empu diri sebilik ngau rembukai. Ia megak ngelalau peranak Belaga ke bedau meregister diri nerima vaksinnya patut lengkas ngeregister diri dengan aplikasi My Sejahtera atau ke minta puam ba UPS Pelilih Belaga. Di Bintulu, urut 414 raban terabai menua ari UPS Menteri Pengerai Malaysia KKM ngau agensi Perintah Bukai udah nerima tucuk vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech ungkup renggat keterubah. Pengawalnya diulu ke Residen Bintulu ke megak Chairman JPBB Bintulu Jack Amaluat. Belak nerima tucuk ke sebaka, pegawai UPS Pengerai Bintulu Dr. Melvin Chung, pengawal bertucuk vaksin COVID-19 tu diatur kena 6 ngau 7 Mac 2021. Today, this phase of vaccine is mainly for our KKM frontliners as well as some of the non-KKM frontliners as well. So the total vaccinations we are going to give will be 366 for Bintulu district, and whereas for Tatau district, simultaneously will be launching together at the same time. There will be about 48. Doses. So as for Bintulu division itself, we have a total of 414 doses that will be given today for these 2 days. Today itself will be starting around 2:30 to 3 p.m. As I mentioned, so the total dose will be sending out will be giving out will be 102 doses in Bintulu district itself, and Tatau will be 48. 48, so that will be 150 we are completing by today. Iya madah munyinya maya dirandau pengudah nerima vaksin COVID-19 ba Dewan Sri Kenyalang Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu kena hari 6. Udahnya Adun Samalaju Majang Renggi lebuh dirandau pengudah nerima tuchuk vaksinnya madah vaksin Pfizer BioNTech tu likun lalu iya meransang mensia mayuh patut ngeregister diri jadi penerima vaksinnya. Jadi vaksin tu selamat, lalu aku harap ke semua rakyat, lebih lagi ke dalam kawasan N70 Samalaju tu, anang irau, anang takut. Aku harap semua kita yang sudah cukup umur 18 tahun ke atas nak register awak boleh disuntik vaksin COVID-19. Pihak megak belak nerima vaksin kesama yang Menteri Muda Ba Upis Kepala Menteri Adat Ngau Undang-Undang Bumi Putra Dato' John Sikie Tayai Ngau Adun Tanjung Batu Chew Chin Sing. Udahnya raban bukai ke belak nerima vaksinnya Pegawai UPS Pengerai bagi Menua Bintulu Dr. Melvin Chung, Ketua Polis Pelilih Bintulu Superintendent Zulkifli Suhaili, Pegawai Pelilih Bintulu Muhammad Dino Amit, Pegawai Pelilih Sebauh William Manggui Ngau Kebukai. Agi berkaul dengan COVID-19. Mensia mayuh ke diau bagi Menua Bintulu terus diperansang register diri nerima tuchuk vaksin COVID-19. Residen Bintulu Jack Amaluat Mada tidak boleh meregister diri dengan aplikasi My Sejahtera atau ke datai terus sebagai UPIS Pelilih Tuai Raban Bansa Enggau Tuai Rumah KMKK serta Klinik Pengerai Kesemak. Saya juga ingin menyeru agar semua, terutama sekali kita yang tinggal di bahagian Bintulu ini, untuk sama-sama mendaftar diri. Bagi mereka yang belum mendaftar, adalah mendaftar dengan My Sejahtera. Selain daripada itu juga kita dapat mendaftar untuk vaksinasi ini di pejabat-pejabat daerah, ha, di mana pejabat daerah akan menggunakan Google Form dan sebagainya. Selain daripada itu juga juga digalakkan agar memberitahu ataupun pengguna khidmat apa nama ketua-ketua kaum seperti tuan rumah, tua kampung dan juga kapitan dalam kawasan yang berkenaan. Di bahagian kita juga ada beberapa pejabat kesihatan dan juga klinik-klinik kesihatan dalam bahagian kita yang dapat juga kita gunakan untuk mendaftar. Berbangunnya Jack Aman Madah Raban Sidak bedau terpantup hati ngau penyampau orang ke udah ngeregister diri nerima tuchuknya laban sidak kebenar ngandal ke sepenyampau 181,000 ikut penerima vaksin ari pelilih tatau ngau sebau. Nakat tu semina 9,758 iku aja udah ngeregister diri nerima tuchuk vaksin dengan aplikasi My Sejahtera bak pelilih Bintulu. Udahnya penyampau sidak ke ngeregister diri ngena pom 766 iku ari pelilih Bintulu, 3,305 ari pelilih Tatau ngau 3,952 peranak ari pelilih Sebauh. Udah temu rengat keterubah tu dekat ditangkar rengat kedua ngau ketiga ti dibuka ngagai mensia mayuh nyentuk bulan Ogos 2021. Ngalih ngagai report COVID-19. Sarawak kemarin ngerekod ke 201 kes baru positif COVID-19 lalu hujung ke penyampau kes diatu niki ngagai 11,096 kes. JPBN Sarawak dengan penerang media ia kemari megak madah ke pelilih menua ke ngerekod ke kes baru tu baka ke derintai tu. Berebak ngaunya JPBN Sarawak megamadah ke bisik 196 kes baru udah suman ngau dikemedar ke Pulai Ari Hospital. Tung ujung ke penyampau kes positif COVID-19 ke udah suman dia tu manggai 8,595 ikut. Nangkan kenya atur mindah betagang di terit PKPD bak kampung Teringgus Bau berengkah 8 nyentuh 21 Mac 2021. Pemutus tu digagak berdua hari kes positif hari genturung pendiau tu kemacak nambah. JPBN Sarawak mega madah bisi dua kluster baru ditemu dikumbai Kluster Kiba enggau Kluster Jalan Awang Bela di Sibu. Kluster Kiba ke bendar kluster komuniti ke ditemu nyadi ari sebuah rumah panjai ba Ulu Durin Kiba di Sibu. Udah nya Kluster Jalan Awang ditemu mungkur raban orang ke ditan ba rumah jil di Jalai Awang Sibu. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulih ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.